Hello, kong it lawm lungwal ka Zomipihte damkim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin hong muak kik ing. Tuni 18 June kha 2026 Laizing ni in ah thuthang thuthak tuamtuam ngenna hopsotna kong nei kik ding hi. A beisa a video hong etsak lawm lungwal Zomipihte khempeuh tungah lungdam. Subscribe hong bawlsak, hong meksakte le like hong piate ahi zongin, comment hong atte tungah ahi zongin a mak nakpi takin ah lungdam. Topan mimal kim Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah i news ngenkhiat ding le kong hopsot nop thute in ah Tedim District ngamhuam sunga um ahi Kawlpi le Tedim kawmkal a thautawi kipawlna a um khat CDM Sizinte kiangah SAC kawlngalkap li ki-ap cih thuthak thuhoih kiza hi. Tua ciangin ah Tonzang khuapi a puahpha dingin ah zum nasem officer mi tampi tak le khuanu khuapate a hoih bek khom khat Kalaymyo pan ah ciahto cih thu tuamtuamte kiza a, tua ciangin ah CDF Hakha te in ah Hakha amau upa nih nung kha kim ah a kik that thah a tuak Sangling, Pa Sangling pen a thu, a thatpa thu bawl ding cih thadah CDF Hakha te lam panin ah sihna a thuak Pa Sangling i innkuanpihte na tawm mat beh in ah thusitna thuak cih thute ngenna le Chin State khanglam Paletwa Khumite sungah zong ei Zomite sung mah bangin ah thautawi kipawlna thak khat kiphuan cih thute ahi zongin ah Kawlngam thuthang tuamtuam le leitung thuthang lamah i pai zawh le pai-in ngenkhiatna kong nei ding hi. Tuni in ah thuthak thuthang media tuamtuamte ah i muh in ah bang om hiam cih leh Taingen kim a a um ahi CDM Sizin Sizangte khut sungah SAC kawlngalkapte mi li thauvei thautang tampi tak tawh ki-ap uh cih thuhoih kiza hi. Tua hangin ah CDM Sizangte lam panin ah hih kawlngalkapte a ki-apte tungah lungdam kohna le thauvei thautang le a van tuamtuam tampi tak tawh pai uh ki-ap uh ahih manin CDM Sizinte lam panin ah lungdam kohna ci-in ah sum tampi tak tawh zong na na dawn uh kici hi. Kawlngalkapte pen amau zong aana tawh a kisemsak ahih manin ah lungkia mi tampi um hi ding hi. Bang hiam cih leh SAC kawlngalkapte pen mipi ngalkap lamah kha khatin li le nga ahi zongin ah sawn nih sawn thum cih bang danin ah mipi ngalkapte kiangah ki-ap kiza tawntung hi. Hih bang dan ah hong ki-ap thei uh pen nakpi tak lungdam huai hi. Do a kul lo, do in ah hi leng pen i nuntakna in ah thuak lawh zel in ah SAC lamte zong a si tamin tua ciang CDM Sizinte lam pan zong a si a mang a beisa hun ah mi tampi in sih lawh khin ta hi. Tu in ah ahih leh kido kul het lo in ah mi li kihing piakin van tampi tak tawh ki-ap uh ahih manin ah a lungdam huai mahmah thu ahi hi. Tonzang khuapi pen a beisa kha lai-in ZRA EC le SAC te in ah kipawlkhawmin CC te khut sung panin ah lakhia uh a, CC te a pawl ngalkapte notkhia in tu in ah Tonzang khuapi sung pen puah cih takin ah puah in siangtho mahmah ta hi. Nuntak ngim bang mahmah ta a, inn le lo a kisiate puah in inn sung a CDF Tonzang ci a a ki-at laimal golpipite zong ZRA EC te in ah phiatin inn sung inn pua siangsak in ah siansuahna nakpi takin ah bawl uh hi. Tuate sanginnte ahi zongin puah uh a, sangnaupangte sangkah theih dingin a kingsa in a om uh ahi hi. Tua mah bangin ah Tonzang khuapi sungah zum tuamtuam hong dingin zum nasem officer mi tampi tak tuni-in ciahto ta uh cih thu social media tuamtuam ah a video tawh ahi zongin, a man tawh ahi zongin ah muh ding tampi tak om hi. Kalaymyo panin ah Tonzang khuapi a zum nasem officer-te a ciahtote pen Tedim khuapi panin ah Tedim mipite le zum nasem le ngalkapte a kipan Tedim mipite in ah dawnin, pahtawina tampi tak pia uh cih zong kiza hi. Topan Tonzang khuapi a manlangin hong lam mengmeng henla, Tonzang khuapi sungah kideidanna om lo in a kibang kimin ah a tengkhawm kimtek dingin, nang Sim nang Zo cih danin ah kideidanna om nawn lo dingin ah Topan Tonzang khuapi thupha hong pia henla, nopsakna Tonzang khuapi hong hisak ta hen ci-in ah deihsakna Zomi le Zomi ka YouTube channel panin ah kong muak hi. CDF Hakha-te makaipi nih a beisa hunah kitotna hangin, Secretary CDF Hakha-te, Hakha pa in ah, President lui ahi Sang Ling pen thau tawh kaplum hi. A innkuanpihte in hih thu pen, a muh hong phuansak un. A kaplumpa, mithatpa pen manin ahi zongin ah, a thu bangin ah, thu khenin ah dan hong piaksak un ci-in a ngetna sung uh ah, tua bang dan lamin a ngetnate uh kisang lo a, lehzat sopin ah CDF Hakha-te lam panin ah thahna a thuak Sang Ling i a innkuanpihte lehmat kik ci-in ah, thuthang thuthak tampi zak ding a om ahi hi. Hih pen thuman het lo ngamtatna hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh sihna a thuakte innkuan pen kilehmat semsem zaw ahih manin ah lauhuai mahmah hi. Bang hang a kilehmat hiam cih leh CDF Hakha-te in ah thukhunna sungah mi khatpeuh in kipawlna CDF ahi zong CNA te i kipawlna sungah inn khat ahi zongin ah tua kipawlna min tawh innte pen khat peuhpeuh in susia thei lo ding ci-in ah thukhunna om a, tua a susia a, a bawlsia a omte pen, a ziyu lak thukkikna kinei ding hi ci-in thukhunna nei uh hi tuak hi. Tua Pa Sang Ling in ah amah i president sep hun lai-a inn ahi zongin ah a omna inn pen tun sem nawn lo ahih manin ahi zongin ah president lui ahihna khat tawh maw, amau i CDF Hakha te i zum inn maw, inn khat peuhpeuh pen tua pen phel ci hi. Tua pen CDF secretary pa in ah bang hanga koh theisak loin ah phel na hiam ci-a kam kinelna a om cih thu nging ahi hi. Tua hanga kithahna a piangto hi a, tua pen a thatpa a ziyu a kiman ding cih thadah tu-in a innkuanpihte ahi thahna a thuak Pa Sang Ling innkuanpihte pen manin ah amaute thu hiah tun la pau kei in ci-in Sang Ling tungah mawhpaihna pia in thukhenna pia zawsop cih thu kiza hi. Tua ciangin ah Nainganzi tawh kisai in ah CNA le AA te zong pen SAC Kawl ngalkapte a sawt loin ah, a ho dingin kilamen hi cih thunging hiauhiau kiza hi. Tua hang hi ding hiam thei lo, CNA te pen tulai ngaldo nei loin ong dai dide uh hi. Tua bek tham loin ah tulaitak President U Min Aung Hlaing in ah zong thautawi hiamtawi kipawlna tuamtuamte pen a manlangin kilemna a bawl dingin ah hong pai un ci a sap laitak ahi hi. Tua hi a CNA te zong pen ngam sungah Thet Ni te pawl, Solomon te pawl a hamham sam uh hangin ah a sung lamah pen amau Naypyidaw khawngah SAC kawlgalkap bupite a hopipih zong um ngeingei dingin ah kilamen hi. A sawt lo a phi hong kilang dinga niza president a sep zawh niza hun sunga hun ngel ahih manin ah hih pen a sawt loin a phi hong kilang thei ding hi. Bek tham loin ah AA te zong pen loh theih loin ah SAC kawlgalkap mah a hopih uh a kul dingin ah kilamen hi. Bang hang hiam cihleh tuni ahi zongin ah a beisa hunte ah nisim phialin kikapna um a, tuate SAC kawlgalkap lam panin ah bom khiat cih takin ah khia uh hi. Zani mahmah in zong Jakhai ngamah bom khia a mi li le nga si hi. Tua bang danin ah nisim phialin kawlgalkap lam panin ah vanlam tawh bom khiat cih takin a khia hi. Hih niza sungin kawlgalkap lam panin ah kilemna a bawl lote pen bom khiat cih tak khia khia dingin a sawtna ciangin ah cihnang thei loin hong ki-ap teitei ding hi cih lametna tawh bom khiat hi ding hi. Bek tham loin ah zani mahmah in zong Mindat lamah SAC te in ah bom 30 val vai bang pen khiat ngekngek uh kici hi. Mi a si a liam zong um ci-in ah kiza hi. Tua ahih manin CNA te pen a sawt loin SAC te tawh kiho in ngingchian hi kici kilemna hong bawl mawk in ah hileh, tu laitaka CC a kici ngalkap, CC sunga um CDF, Sihzang te hi zong, Hualngo te hi zong, Tonzang, Zomumung te hi zong in ah, tua ciang in ah hua Tawngpai lamah, Khang lamah ahi zong in ah CC khutnuai omte khempeuh pen CNA in ah hihte pen komau mi hi, hihte pen komau neihsa ngalkapte hi ci-in ah amaute pen banpiahna in ah simple banpiahna in ah hong zang ding uh a, tua ciangin a met pen Hakha CNA te in ah tutsa in hong ne hiuhiau ding hi. Tua bang dan in ah ngingchian hi hong la in ah Kawl ngalkapte tawh hong kiho mawk uh leh pen tua bang dan in CNA Hakha te in ah a met hong ne lel ding hi. Tua hi ciangin ah CC sunga omte hi zong in ah ei CDF tuamtuamte pawl pen a tui mawl bek hong nesak ding in ah a tak le a hate pen CNA Hakha te in ah sikkeu kapi tawh hong suak ding amau teng in ah na tum ding hi. Kawlngam sunga neinganzi dan pen tua bang dan in ah hong pai ngeingei ding hi. Tua hi ciangin ah CNA te i sawltak ahi CC ngalkap a kite pen hehpih huai mahmah ding hi hang. Tua hun ciang kisik kha kisik thei nawn lo ding hi hang. Cih pen neinganzi um dan le tu laitak hun pai dan pen Kawl ngalkapte in ah nak cih nak takpi in ah suk cih tak hong su in ah amau khiang kileh loh theih loh in ah hong bawl in hong khiangkhiang ahi hi cih kitheisak nuam hi. Chin State khanglam Paletwa ngam Khumite thautawi kipawlna thak khat phuan um uh a, tua pen ei Zomi sung mah bang maw, ei Zomi sung zong pen thautawi thak khat na kiphuan ngei khin zo a, ZNA kici a, tua hangin ah a beisa kal khat hun lai-in Zongam sungah buaina nasa takin ah hong umin kahna le hangawina um a, amau ngamtat khelhna hangin ZRA te in ah Zomite mah khat hong that leuleu in ah tualthahna ahi sihdan piakna hong nei kik leuleu hi. Tua huhau in ah zong a tuamtuam tua Pa Mang ahi Lai Tuithang pa pen zong ZRA EC ah kum 10 bang a sem khin ta cih khawng zong kingen neuno in ah tua zong bang dan ahi hiam thei lo maw. In ei le ei kithatthat mawk i hih ciangin ah thautawi a um behbeh pen Khumi upate in zong phal lo, lungkimpih lo kici hi. Hih laitakah SAC te do in ah Khumi kipawlna tuamtuam, CDF cih bang dan tuamtuam thautawi tampi tak ki-um khin ta a, tun thautawi thak khat hong pian beh pen amau in ah bang sem ding ahi uh hiam ci miau hi. Khumi upate in ah tua hi cianga i ngam sungah bangbang hileh thautawi kipawlna pen pian behbeh nawn kei leh uthuai mahmah hi. Kawlngam sung, tua ciangin ah Kawlngam sung thuthang tuamtuam ah ahih leh ei Khamtung ngam, Tayinta te tenna kham mualtung mite bek bom hong khiat hi peuhmah lo in ah Manli ahi zongin ah Sagaing ngam huam sungah ahi zongin ah SAC Kawl ngalkapte in ah bom khiat cih tak mah in ah na khiat ngekngek uh ahi hi. Mi li le nga si cih dan in ah ahi zongin ah liamma thuak mi tam peuhmah ci in ah kizaza hi. Bek tham lo in ah Manli sungah zong pen tulaitak sang kihong ding ci-a i buai khengkheng mah bangin ah sang sia siamahte zong thautawi a kithei lo kipawlnate khat in ah sang siate nupa khat pen a munah lam a pai lai pen kap in ah tua ciangin a pasal pen kap ngah loin um cih dante pawl hong zong thuthang tuamtuam um hi. Bek tham lo in ah Manli sung mah ah zong siamah khat pen thautawi a kithei lo kipawlna khat in ah guk cih thu zong kiza hi. Tua ahih manin hih thautawi kipawlna tuamtuamte NUG lam ahi zong, NUG ngalkap lamte ahi zongin ah hih bang danin i ngam sungah sang kah ding ahi zongin, sang naupang ahi zongin, sang sia siamahte ahi zongin ah tulaitakin sang hon ding tawh kisai in ah sang sia siamahte pen bawlsiat hong kipan kik leuleu hi. Dahhuai mahmah a, i Kawlngam pen Topan Kawlngam sungah cidamna, ngamdaihna hong piak mengmeng nangin ah ei a sunga um mi khempeuh in ah thungetna tawh i panpih ciatciat ding hi na kisap lua hi. I Kawlngam nuntak haksat luat man mah in ah ngamdang ah sum thalawh in Malaysia, India ahi zong, Thai ahi zongin ah Singapore cihte ahi zongin khualzin ngam vakin kileng khia mang khin a, a munmun panin accident na, tuahsiatna, kithahna te kituak tawntung ahih manin ah hih mahmah pen i ngam i lei ah lungnuam taka na sem in um thei leng hih bang dana ngam pua tuahsiatnate, accident nate pen a kituak lo ding ahi hi. Leitung thuthang tuamtuamte ahih leh Trump in ah Iran te pen warning pia kik leuleu ci leuleu ei. Bang dan ahi hiam? Sign thu ding, kilemna sign thu ding kici a, tua ninga ni, tua tukal ninga ni Friday ciangin ah sign thu ding ci a thu a om pen zani in ah ahih leh hih kilemna bawlna vai pen a cian bek hi cih danin a ngen a, tuni in ah ahih leh pen G7 ngam tuamtuam kipawlkhopna ah thu a ngenna bangci ngen hiam cih leh hih Iran te in ah a manlangin kikap ding khawl a kilemna a bawl nop kei uh ahih leh ci-in ah warning piakkikna nei kik hi cih thute zong kiza kik leuleu hi. Bek tham lo in ah Hormuz a ci hiam ah tua tuikulh sungah, tuikulh ah pen tulaitakin tembaw pen 6000 bang tang in ah um in tui tungah tembaw zinan a pua, tembawpi, sumbawlna tembawpite pen 6000 bang tang in ah tuipi tungah a khawl dimdem hi kici hi. Hihte a manlang in ah hong pai theihna ahih leh pen leitung sumbawlna meitui, namngim tui man pen nakpi takin ah hong kiding hi. Tua bek tham lo in ah Iran te tawh kilemna bawl ding ci-a a ngenkhiatna khuahau le tembaw zinan pua ahi meitui a pua tembawte pai thei ta ding hi ci-a Lametna hang bekbek tawh zong leitungah namgimtui pen a kiamsuk pah ahi hi. Tuni a i news ngen ding hih teng hisak phot ni inah, mai-a video ah kimuh sawm ni. Tua tung video i bawl laitakin ah naupangte tate inah hong buaisak pian zel ahih mah kician lo a om tampi um ding hi, hong theisiam un ci-in ah kong ngen hi. Video hong etsak lam le gual khempeuh tungah lungdam mahmah hi. Hih video en ciangin ah subscribe ahi zongin ah, comment ahi zongin, like ahi zongin, share te tawh zong hong na tha pia in hong huh un ci-in ah kong ngen hi. Mai-a video ah kimuh kik sawm ni in, Topa'n Zomite lungsim le pumpi kha a kidim nuntakna hong pia hen ci-in ah thu kong ngetsak hi. Lungdam.